tout d'abord, pour mes débuts en championnat, je savais que Trabzonspor c'était un match très important, que ce soit pour le club ou pour la ville. Après, on avait vraiment à cœur que ce soit tout le staff technique, tous les joueurs, on voulait vraiment rapporter cette victoire, que ce soit tout d'abord pour nous, mais surtout pour la ville et les fans. Malheureusement, on n'a pas réussi à avoir un résultat positif, mais je pense qu'on s'est bien battu. Il y a beaucoup de points positifs et on va tout faire maintenant pour renouer avec la victoire des prochains matchs à l'année. Bu ilk maçla alakalı şunu söyleyebilirim. Trabzonspor maçının hem kulüp için hem şehir için ne ifade ettiğini çok iyi biliyorduk. Biz gerek teknik heyet gerek oyuncular olarak tüm kalbimizle bu maçı kazanmak için sahaya çıktık. Fakat işler istediğimiz gibi gitmedi ne yazık ki. Pozitif bir netice alamadık ve taraftarımızı sevindiremedik. Yani bu karşılaşma çok önemliydi hem kulüp için hem taraftar için. Fakat artık önümüze bakmak zorundayız. Önümüzde daha çok sayıda maç var ve Alanyaspor maçıyla iyi bir çıkışa başlamak istiyoruz. İlk defa ilk 11'de oynadı bu sezonda. Kendini nasıl hissetti, nasıl bu performansı? D'abord, moi, dès le début de saison, j'ai toujours été préparé pour jouer chaque match. C'est que le staff technique, l'entraîneur, dès le début, ils m'ont donné beaucoup de confiance. Ils ont fait en sorte que je sois prêt à chaque match et on travaille que ça soit spécifique à l'entraînement et on me donne beaucoup de conseils. Après, comme je savais que c'était mon premier match depuis un certain moment, j'ai tout donné. J'ai voulu surtout aider l'équipe et qu'on gagne ce match. Malheureusement, ça n'a pas été le cas. Mais après, j'ai revu mon match tranquillement. Il y a eu des choses positives. Je sais que j'ai des choses à améliorer, des choses moins bien. Mais comme j'ai dit, on est une équipe. Celui qui doit jouer doit être prêt pour aider cette équipe. Et je vais tout faire pour continuer à jouer et essayer de gagner ma place au maximum. Sezon başından bu yana ben kendimi bu anlar için hazırlıyordum. İlk maçım için hazırlıyordum ve gerek teknik direktörümüz gerek teknik heyet beni çok iyi karşıladılar sezon başından beri ve çok iyi pozitif enerji verdiler bana. Bana güvendiklerini bana hissettirdiler ve her seferinde bunu dile getirdiler. O yüzden benim için çok önemliydi iyi başlamak. Yani bireysel anlamda konuşmak istemiyorum çok fazla ama takım olarak konuşabiliriz. Biz iyi işler yaptığımızı düşünüyoruz. İyi mücadele ettik Trabzonspor maçında fakat istediğimizi bir türlü alamadık. Önümüzdeki karşılaşmalarda zaten bunun üzerine devam edip bunu bir şekilde bir baz alıp daha iyi neticeler almak için çalışmamız gerekiyor. 1,5 yıl Rizespor'da bu ikinci sezonu geldiğinde teknik direktör İbrahim Üzülmez'di, sonra Okan Buruk ve şimdi İsmail Kartal, 3 tane teknik direktör. Aralarında kıyaslama yaptığı zaman kendisini şans verme açısından veya da kendisini daha iyi değerlendirme açısından hangisini daha faydalı görüyor? Tu as travaillé avec 3 entraîneurs depuis que tu es ici, ça fait un an et demi que tu es là, tu as travaillé avec Ibrahim Üzülmez, Okan Buruk et Ismail Kartal. Si tu dois les comparer, qu'est-ce que tu penses par rapport à leur point de vue sur toi et au niveau de te donner ta chance? Qu'est-ce que tu veux dire là-dessus aussi? C'est vrai que j'ai connu maintenant 3 entraîneurs, chacun avait sa philosophie. Après, lorsque je suis venu ici, c'était ma première expérience, on va dire, européenne, en dehors de mon pays. Du coup, il fallait quand même un moment d'adaptation, afin de m'acclimater au championnat, aux entraînements et tout. Après, je pense que pendant un an et demi, que ce soit avec les 3 entraîneurs, j'ai beaucoup travaillé. Ils ont 3 différentes philosophies, mais c'est vrai que maintenant, je sens après un an et demi que je suis plus mature, que ce soit sur le terrain, en dehors du terrain. Et même que ce soit physiquement, techniquement, tactiquement, je me sens vraiment prêt maintenant pour aborder ce championnat. Et maintenant, c'est vrai que dans le passé, j'ai pas eu beaucoup ma chance avec les anciens entraîneurs. Et je pense que maintenant, cet entraîneur me donne quand même beaucoup de confiance. J'apprends beaucoup maintenant jour par jour et je sens vraiment que le staff technique et cet entraîneur vont me permettre de bien aborder maintenant mes premiers matchs dans ce championnat et afin d'être prêt. Je sens que je suis prêt, donc je pense que c'est pour ça. Yani buraya geldiğimde ülke dışına ilk defa çıkıyordum. Yeni bir futbol anlayışı, Avrupa futboluna daha yakın bir stilde oynamak ya da antrenmanlara uyum sağlamak benim için birazcık zaman alacaktı. O yüzden kendime belli bir zaman vermiştim. 3 antrenörün de farklı bir oyun anlayışı, farklı bir felsefesi var. Yani iyi ya da kötü diye ayırt etmek doğru olmaz. Hepsinin farklı bir oyuna bakış açısı var. Sadece şunu söyleyebilirim, hepsi bana bir şeyler öğretti, hepsi bana bir şeyler kattı. Son dönemde de İsmail Kartal hocamızla bana güvendiğini hissettirdi, bana daha çok şans verdiğini söyleyebilirim. Bununla birlikte de teknik heyette de özellikle yardımcı hocaları da bana çok fazla destek oldular. Bana her gün yeni bir şeyler öğrettiler. Onların bana kattıklarıyla beraber bugün geldiğim noktada başlangıç noktasına kıyaslarsak daha olgun bir futbolcu olduğumu düşünüyorum. Türkiye'ye daha çok uyum sağladığımı ve ligi en azından daha iyi tanıdığımı, daha uyum sağladığımı düşünüyorum. Geçen yıldan beri oynadığı maçlarda stoperde, defansta oynuyor ve farklı isimlerle oynadı.
Brabek'le oynadı geçen sene. Avaziyem'le oynadı, Avorham'la oynadı. Şimdi de Dimitri ile oynuyor. Çok fazla da oynama şansı bulamıyor yani ikili olarak, uyum açısından çünkü defansif göbeğinci olarak. Bu kendi performans istiklalini engeller mi? Alaşabilir mi Dimitri ile birlikte iyi bir ikili oluşturur mu? De ne pas jouer souvent avec le même Excel. Non, après, je pense que lorsqu'on est un joueur de foot professionnel, on doit s'adapter, que ce soit à toute formation ou de jouer avec chaque joueur, n'importe quel joueur à ses côtés. Mais je pense que vraiment le plus important pour moi, ça va être d'enchaîner les matchs et de retrouver le rythme et la confiance afin de pouvoir vraiment me montrer et aider mon équipe au maximum. Après, j'ai côtoyé tous ces axios, ce sont des axios d'expérience avec qui j'apprends. J'ai appris et que j'apprends encore tous les jours. On se donne des conseils. Après, je sais que je suis jeune, mais je pense qu'aussi on apprend les uns, on s'aide, ça veut dire à l'entraînement, que ce soit l'un avec l'autre, ou même moi je peux donner de ma personne afin de les aider aussi. Et je pense qu'il faut vraiment maintenant que j'enchaîne, peu importe l'axial à mes côtés. On va tout faire de toute façon, que ce soit n'importe quel joueur, on va tout faire pour aider l'équipe au maximum afin de maintenant renouer avec la victoire et être le plus haut possible. Tabii ki biz profesyonel futbolcularız. Yani hangi sistemde oynadığımız ya da kiminle oynadığımız bizi çok fazla etkilememeli. Ben de olaya bu şekilde bakıyorum. Ben geldiğimden beri çok farklı oyuncularla oynama şansına eriştim ve aslında bu bence güzel bir şey. Çünkü sürekli gerek idmanda olsun, gerek maçta olsun birbirimize sürekli tavsiyeler veriyoruz ve birbirimize çok şey katıyoruz. Onlardan çok şey öğrendim. Onlara da kişisel olarak bir şeyler kattığımı düşünüyorum ve bu hepimizin yararına oluyor. Ben olaya daha ziyade bu şekilde bakıyorum ve bundan sonra hepimizin takım için oynayıp yeniden galibiyet serisine başlayarak bir şekilde durumu düzeltmemiz gerekiyor. Bir soru daha var. Fernandes var, Sisse var, oldukça güçlü bir forveti var, golcü bir forveti var. Aşırı bir motive veya bir korkusu var mı bu takıma karşı? Aujourd'hui, on joue cette semaine contre Alanya Sport. Ils ont des joueurs très talentueux comme Fernandes ou Papi Cissé devant. Est-ce que justement ça te fait peur ou est-ce que tu as des craintes justement sur ce point-là puisque tu rencontres peut-être si tu joues des joueurs de grande expérience et de grande qualité? Au contraire, que ce soit d'abord, on sait qu'on va, d'un point de vue collectif, on sait qu'on va tout d'abord aller jouer sur la police du leader, mais on va y aller sans crainte. Au contraire, je pense qu'on a une très bonne équipe avec beaucoup de qualité. On va y aller, je ne vais pas dire en confiance, mais on va y aller pour tout donner et ramener le maximum de points. On va y aller tout d'abord pour gagner et essayer d'amener les 3 points à la maison. Après, c'est vrai, on a pu le voir dans les matchs auparavant qu'ils ont de très bons joueurs offensifs. Et je pense que si j'avais peur, autant arrêter le foot à ce moment-là. Au contraire, moi, ça m'encourage et, comment dire, je me sens prêt pour ce genre de situation. Comme on a pu le voir aussi, Trabzonspor, ils avaient de très bons joueurs. On a joué un très bon match, on a été solide défensivement, malgré qu'on ait pris des buts, mais je pense qu'il y a beaucoup de points positifs sur lesquels on peut travailler dessus maintenant. Et comme il a dit, ce sont des bons joueurs, mais on va tout faire on va y aller là-bas sans pression, au contraire, et on va essayer de jouer en confiance et j'ai aucune crainte, au contraire. Je me sens prêt pour tout donner si je joue, ça va être le choix du staff technique, mais je me sens prêt pour tout donner et me battre jusqu'au bout, c'est clair. Ya ben kesinlikle herhangi bir şekilde bir çekince ya da bir korku hissetmiyorum bu konu hakkında. Çünkü eğer öyle bir düşüncem olsaydı bu yaşımda olmama rağmen ben futbolu bırakırdım. Aksine bu beni daha çok motive ediyor. Karşımdaki oyuncu kim olursa olsun, ne kadar kaliteli olursa olsun benim kendimi daha iyi göstermemi sağlıyor. Trabzonspor'un da çok kaliteli forvetleri vardı, çok iyi hücum oyuncuları vardı. Bunu bir önceki maçta gördük. Biz savunma olarak her ne kadar 2 tane gol yemiş olsak da iyi bir iş çıkardığımızı düşünüyorum o karşılaşmada. Alanyaspor'a da biz kazanmak için, puanlar için gideceğiz. Ama tabii oradan alınacak her sonuçta 1 puan da çok önemli olacak bizim için. Biz oradan elimizden geleni yapmak istiyoruz sadece. Rakibimiz her kim olursa olsun, tabii ki Alanyaspor çok kaliteli ayaklara sahip, çok kaliteli futbolculara sahip. Ama biz de onlardan aşağı kalır değiliz ve bu aksine bizi motive ediyor iyi oyunculara karşı oynayacak olmak. Kendisi Fransız vatandaşı. Evet, çifte. Dün akşamki maçı izleyebildim, değerlendirme var mı? Fransa-Türkiye milli maçını, Avrupa Şampiyonası. Tu as regardé le match sur France-Turquie, est-ce que tu peux dire quelque chose sur le championnat d'Europe et le match d'hier? Je pense que le match hier, on a assisté à un très beau match. On a pu voir une équipe de Turquie très bien en place avec... J'ai beaucoup aimé l'aspect défensif, l'aspect collectif et l'aspect dans l'agressivité, que ce soit dans les duels ou dans la sortie du ballon. Je pense que la Turquie hier, elle a fait un grand match. Elle mérite ce point, elle mérite d'être première du classement.
y a aucun doute sur ça. Ils auraient même pu marquer à 2 fois hier, mais le point du match nul, je pense qu'il a été très bon pour la Turquie. Et ils ont fait preuve de solidarité et d'une agressivité que j'ai beaucoup aimé et on peut leur tirer chapeau pour ça. Ben konuya özellikle Türkiye açısından bakmak istiyorum. Kesinlikle çok iyi bir maç çıkardığını düşünüyorum Türkiye'nin. Özellikle savunma anlamında benim gördüklerim beni çok tatmin etti. Takım olarak kesinlikle herkes birbirine kenetlenmiş ve grup olarak hareket eden bir takım vardı sahada. Savunma olarak, kolektif olarak ne yaptığını çok iyi bilen, çok iyi organize olmuş bir takımdı. Ve grup liderliğini Türkiye bence kesinlikle hak ediyor ve Avrupa Şampiyonası'nda da iyi işler yapacağına eminim. Şu anda hatta dün oynadığı maçta da çok net 2 tane başka pozisyonu da vardı. Yani galip de gelebilirdi Türkiye o maçta. Ben açıkçası Türkiye'nin oynadığı futbolu çok beğendim. Son soru, Rize Spor'da hedefleri neler ve kariyer planlaması ile ilgili neler söylemek ister? Moi maintenant, ça fait 1 an et demi que je suis ici. J'ai beaucoup travaillé, j'ai patienté et j'ai commencé à avoir ma chance dès la semaine dernière. J'espère que je vais continuer sur ce chemin, à avoir beaucoup de temps de jeu, à essayer de donner le maximum à ce club qui me donne beaucoup aussi, que ce soit dans les infrastructures, dans les entraînements, dans tout, que ce soit même humainement parlant. J'aime beaucoup cette ville, je suis bien installé ici et après il me reste encore 1 an de contrat, je me vois bien encore finir ces 1 an de contrat, après dans la suite pourquoi pas, mais tout d'abord maintenant je pense plus à court et moyen terme afin d'aider cette équipe au maximum et essayer de jouer le maximum de matchs possible afin de montrer ce que vraiment je vaux. Buraya geleli 1,5 sene oldu bile. Geldiğim günden beri de çok çalıştığımı düşünüyorum ve takıma bir şekilde faydalı olmaya çalışıyorum. 1 yıl daha kontratım var burada. Sonrasına tabii ki bakarız ama ben şimdilik kısa ve orta vadede düşünmeye çalışıyorum. Şu anki hedefim olabildiğince fazla maça çıkmak, olabildiğince fazla süre alıp bu takıma katkıda bulunmak, bu takım için faydalı olmaya çalışacağım. Şu anki düşüncelerim bunun açıkçası.